Zogam a om kong it Zomi nu le pa, u le nau, mun tuam gam tuam a om kong it Zomi nu le pa, u le naute i biak Topa Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuni in kong it Zomi nu le pa, u le naute tawh Topa thu nungta, Topa thuman thutak, Lai Siangtho sung thu kikumkhawm ding Topa min tawh zawn ing. Nunglam deuh in ah ka zum a lai khat hong tung in ah, Sia Sawm Sang AWR Zomi ci in ah lai khat hong tung in ah, kei zong lai phong in ah a lai ka sim leh dotna hon khat hong dong in ah, tua dotna hon khat hong dotte lakah, Sia Sawm Sang aw, ka tel lo thu khat le ka lunghimawh thu khat hong dong nuam ing. Nek le dawn le gupna a kisai diam, ci in ah hong dong hi. Tua khit tak ciang tampi tak hong atsuk lai in ah, Jesu Gumpa Honpa sang khin a gup ngah kitelcian khenkhat pen Topa deih loh nekna dawnna hangin tua i ngah gupna pen a kitan kik diam, ci in ah dotna hong dong khat om hi. Tuni in ah hih thu tawh kisai Lai Siangtho tungtawn in ah kikup dingin ah kong gel a, nang zong limtakin na na ngai in ah Lai Siangtho sung panin ah kikum ding hang a, kong gen kong hawmte pen hi pha kei ve aw Sia Sang, tua dan hi zaw deuh lo ding hiam nong cihna mun a om leh nang zong lai hong at inla hong kizom in ci in ah itna le zahtakna lianpi tawh hong samkhol suak ing. In ah hih dotna le hih thu tawh kisai pen dawndan ding nam tampi tak om in cin, ahi zongin ah tuni in ah nekna dawnna le gupna kisai diam cih tawh kisai, tua lampang tawh kikum phot dih ni. A masa in ah mihing thu i gen ma in ah, mihing sanga a niamzaw pen ganhing hi. Ganhingte in ah mihingte bangin ah ngaihsut theihna a neih loh hangin, amau khawm in ah itna muhdahna cihte kipan, nasakna gilkial dangtakna tuamtuam, a nop le a nop lo a tuamtuamte ngaihsun theihna thei thei hi. Ahi zongin amau mihingte bang hi lo a, tuma kum tampi lai-a buan lakah a bualbual vok mah pen, tuni ciang dong buan lakah bualbual lel a, khantoh nading ngaihsut theihna bangmah nei tuan lo uh hi. Tua ganhingte sanga a tual niam zaw lai ahi singkung lopate hi a, singkung lopate in ah nuntakna a neihte hangin ah ngaihsut theihna, nasa cih bang khawng zong amau a nei thei uh hi lo a, singkung lopate in ah nopna, dahna, gilkial dangtaknate a thuak thei, a nei thei uh hi lo hi. I va phuk, i va sat kei hangin nasa in kap kei, khitui luang kei om tuan lo hi. Gilkial dangtak a kapkap kuku cih zong om tuan lo hi. Ahi zongin Zomi nu le pa, u le nau sanggamte, tuate sangin ah a sei niamzaw, a tual niamzaw lai pen nuntakna a nei lo leitung mipilte na bawl tuamtuamte, gentehna in ah, tulaitaka na tawi na gei-a om na radio bang ci pak ni. Nuntakna nei singkung lopate sangin ah a tual niamzaw hi a, radio pen mun khatah i koihkoih hang, tui i buahbuah hang, ek le i piakpiak hang hong khang tuan lo ding, hong gol tuan lo ding hi. Mihingte sangin ah a sei niamzaw thamtham, a tual niamzaw thamtham, tua na tawi na radio nangawn zong pen sanggam, a bawlten, a piangsakte in ah zatdan kepdan ding pen hong gen uh a, a bawlte i cihdan, a bawlte i ngimna gelna dan in ah a kizat a kikep kei a leh, tua radio pen manlang taka kisia ding hi lai ve. Battery thuah nading mun a vang hong omsak a, datkhe thuah nading mun omsak in ah, battery thuah nading mun khawngah hih electric power meite direct in ah va zom leng sia ding hi lai ve. Tua mah bangin tua i tawi i radio pen tui khawng buakbuak leng sia ding hi lai ve. Bang hang? A bawlten tui buah dinga a bawl uh hi lo. Battery tawh zop nading mun a tuam a koih, datkhe thuah nading mun a tuam a koih. Battery tawh i zat leh volt bangzah tawh zang ding, datkhe tawh i zat leh tang bangzah thun ding cihte pen amau a ciangtan, a hoih lian dinga a na seh, a na gel, a na bawl uh hi a. Tua bangin ah i zat leh hoih bek dinga, tua banga i zat kei, ei ut banga battery 9 volt thuah dinga kibawl pen en 12 volt khawng tawh i zop leh i radio kisia lel dinga, datkhe tang 2 tawh zat ding na munah tang 4 khawng tawh zom detdat in a va zang leng i radio kisia lel ding hi. Cinopna nu le pa sanggamte, ei mihingte pen Pasian bawl hi hanga, Pasian piansak i hi hi. Hong bawlpa, hong piangsakpa in ah hong bawl, hong piansak khit tak ciangin hong mawk nusiat lo in ah, an nek tui dawn zia ding, mai-a tuah khempeuh a balmal kei a, a hamzial kei dia Topan hong bawl hi lo a. Tua bang, tua bang ne un, tua bangte ne kei un, tua bangte ne un ci-a hong sawlpa pen hong mawksak le hong mawk gen hi lo a, hong bawlpa, hong piangsakpa hi. Mihingte ahih manin bangteng ne le hoih ding a, bangteng ne le hoih lo ding cih pen aman a thei ahi. Tua manin thu um mite in ah an nek tui dawn tawh kisai pen ei upmawh sansat pongmawk a, i duh teng bek ne ding, i duh loh teng khawng pen nek loh ding cih bang dan a gen ding le tua bang dan a vaihawm ding a Topan hong phal lo a. Amah a um taktak, amah a bia, amah a beel mite in ah upmawh sansat kul lo in ah, ama ngimna, ama geelna mah bangin a pai theih nadingin Topan a tel a khawk in ah, a khong a khen a Lai Siangtho sungah an nek tui dawn zia ding hong gen lel hi. I man nop nak le nu le pa sanggamte, Lai Siangtho pen Topa kammal hi a, up ding le zuih ding hi ci-in ah, na up na san nak le Lai Siangtho sungah na nek ding le na nek loh ding Topan hong gen lel hi. Duh manin a paulap zonzon ding hi lo a, Lai Siangtho hong gen man nop le man nop loh, zuih nop le zuih nop loh, Topa it le zahtakna tawh kizui a, up ding le zuih ding le man ding hi lel hi. Pawlkhatte an nek tui dawn le gupna pen kisai zenzen lo hi tua. Tua Jesu in a Calvary singlamteh tungah nang le kei mawhna khialhna tang dingin a nuntaknate hong pia a, gupkhiatna hong piak khit nungsang, mangmak tua. Jesu hong piak gupkhiatna, Jesu hong piak hehpihna pen, mah tua, an kam khat kam nih khawng a tua, ne lo ding ci-a voksa khawng a tuamtuamte, zute khawng, zate khawng, tuate tawh gupna tan zo dek buang lo ve. I cih hang, nu le pa sanggamte aw, i deihkaih man bek hi lel a, i duh man, i ut man a i deihkaih man hi a, Lai Siangtho in tua bang hong hilh lo hi. Jesu in a singlamteh tung pana hong tatkhiatsa, hong leisa hi mah hang, hi mah teh, gupngah kitelcian khin hi mah hang, hi mah teh, man mah hi. Tua banga tatkhiat khitsa, gupkhiat khitsa, gupngah kitelcian khin khat pen nekna dawnna hangin, an kam khat kam nih hangin gupna tan pahval ding, ngah pahval ding, ken bel hong gen thei tuan keng. Bang hiam cih leh gupna pen sawmsang hawm hi lo a, pawlpi hong piak zong hi lo a, pawlpi hawm zong hi lo hi. Ahi zongin nu le pa sanggamte, i mangngilh loh ding thu khat in, i kitheih mawh bawl loh ding thu khat in, leitungah bang hangin a mawhna khialhnate hong piang hiam? Hih banga natna satnate, lungkham sinkhamna, thusia lasia tuamtuamte hong piang a, dawimangpa gam hih leitung hong suahna hang na tel nai hiam? I Topa Jesu mahmah in ah Gethsemane huan sungah Pa Pasian tungah thu ngen a, lungkham lua mahmah ahih manin a thuak ding gimna teng le a thuak ding haksatna teng khempeuh a muhkholh tak ciangin, leitung ci le sa ngaihsutna tawh, leitung ci le sa lungsim tawh hong ngaihsut tak ciangin lungkham lua mahmah in, Pa aw, hih ka dawn ding hai pen kei tawh a kipelh theih loh hong kipelhsak in, ci a, zan kimpipi a khua-ul tak keuhkeuh a, bang hangin ah thu ngen hiam cih na tel nai hiam? Sanggam nu le pate, March kha 27 ni a kipanin AWR Zo hun pen zingsang lam zong hong kitangko ding a, meter band 19, kilohertz 1532 beem ah zingsang nai 6 panin 6 le lang dong hong kitangko ding hi. Pasian Tapa tanghial in tua zahta lungkham a, lunggimpipi a thu ngen a, a thuak teiteina bang hang hi na ci hiam? Leitung mawhna khialhna hong lut hang hi lo maw? Dawimangpa in ah hong khemna hangah ei dawimangpa ta, dawimangpa mi, dawimangpa i suan le khakte i hih mana, dawimangpa tuah ding hi, tawntung sihna ah a si maimang ding, a mangthang suak ding, hell khuk sung a tung ding kim lai pen Jesu in hong it lua, hong ngai lua ahih manin tua bang thu ngen hi. Tua banga hell khuk sung a tung ding dawimangpa ta, dawimangpa gam bang hangin hong suak hiam cih i kitheihmawh bawl dingin a hoihsa lo hing. Kitheihmawh bawl kei ni in, tuni-in a tua a hang i ngaihsut tak ciang nu le pa sanggamte, ne kei un cih singgah, i pu Adam le i pi Evi-te in ah a nekna hang hi lo maw? Nial nading om lopi sanggam. Adam le Evi-te in ah ne kei un ci-a Pasian a kham singgah a nek man a tuni-in ah gilkial dangtakna, lungkham sinkhamna, natna satnate kipan thusia lasia tuamtuamte leitung hong tung hi a. Pasian Tapa Jesu luang ngiatin sawngin ah a nuntakna ngiat a paihkhiat loin ah leitungah, leitung mite tatkhiatna pen picing zo ngei lo ding ahihna pen nekna dawnna hang hi lo maw? Adam le Evi-te gupngah a kitel cian khin maimai hi lopi. Khamuanna a nei khin maimai hi lopi. A piangthak khin, a khami khin ciang maimai hi lo hi. Tawntung nuntakna a om khinsa hi, tawntung nuntakna tung khin hi. Pasian in amah mah tawh kibanga sia le pha a thei lo a, Adam le Evi-te pen puansilh het lo napi-in, puansilh ahih loh lam uh kithei lo zah donga Pasian zia le tawng a nei khin, tawntung nuntakna a tung khin, a nungta khin. Nu le pa sanggamte, limtakin a hoihtakin a ngaihsun ni. Tua bang kim lai pen ne kei un ci-a a kham Pasian in tua singgahte hong nek khak manin ah, hih zahta mawhna khialhna hong tung a, Pasian Tapa luangtang hialin sawng hi lo ahi hiam? Hih thu na ngaihsun ngei hiam sanggam aw? Tua manin ah nekna dawnna le gupna kisai lo bang hang ci ngam ding i hi hiam? Bang hang ci ngam lai ding na hi hiam? Hih thu pen kitheihmawh bawl kei lecin hoih ding hi cih thu pen tuni-in itna le zahtakna lianpi tawh kong tangko nuam hi. Adam le Evi-te in ah singgah tam ne lua mahmah ahih tak ciangah, a gil sungah tam lul lua mahmah ahih tak ciangah mawhna hong tung hi tuan lo hi. A tawm nek man zong hi tuan lo hi, tam nek man tawh kisai hi tuan lo hi. Pasian in ne kei un a cih singgah pen a nek man uh hi. Gilkial dangtak man zong hi tuan lo hi. Nek ding tak ding a om loh man hi lo hi. Zawn man ngau man zong hi tuan lo a, thanem man zuihlah man hi lo hi. Adam le Evi-te pen a puk kha pak thei lo ahih tak ciangah ne khial kha sai ci bang hi lo hi. A puk kha pak hi lo hi. Thei gige hi. Pasian in hih huan sungah singgahte ne kei un hong ci hi. Thei lua kisa hi. Pasian in a Pasian sawlna pen thei mahmah hi. Mu hi, tel hi. A puk kha pak hi lo hi. Thei gige a a nek, awlmawh lo, thudon lo, hih singgah na nek hang un a si kei nute cih dawimangpa i gen pen um zaw in ah, Pasian in si nute a cih pen um khol lo, phamawhsa lo. Pasian in na nek lo, na nek ni un ah si nute hong ci-in ahi zongin ah a kisi takpi hiam? Um taktak lo ahih manin a ne ngam hi. Um taktak leh ne ngam lo ding hi. Um taktak lo ahih manin ah a ne ngam hi a, a nek manin mawhna hong tung a, mawhna hong lut manin ah Jesu luang in ah, Jesu nuntakna paihkhiat kul hi. Thuneu ngaihsut ding hi lo hi, nu le pa sanggamte. Khangluite in paunak khat na nei in ah, a zu a va in zong a gawl sihpih hi. Zusa vasa lah hi zawzen lo i hih manin i gawl i sihpih buang loh dingin ah Topa in deih hi. Tua manin Lai Siangtho sung khawng voksa na ne ken cih pen Lai Siangtho gen hi, Seven Day te gen hi lo hi. Pasian thu um Jesu a nei taktakte in ah voksa ne lo ding hi cih pen Seven Day te bylaw bekin tuat ken. Seven Day te bylaw hi lo hi. Seven Day te upna hi lo hi. Lai Siangtho hong gen hi. Judah mite dingah a tuam piak zong hi tuan zenzen lo hi. Pasian in amah a um mite le ama kikalah up ding le zuih dingah hong piakte pen Judah mite ading bekah a tuam piak hi lo a, amah a um, amah a bia, amah a beel minam peuhpeuhte i up ding le zuih dinga hong piak hi. Tua manin a bang ci, eite biak Pasian pen Judahte Pasian hi lel hi i ci kei a, eite hong bawl, eite hong ne, eite hong it Pasian hi i cih mah bangin ah, tua Pasian in ah hih Lai Siangtho pen hong pia hi a, tua pen tuni in ah eite in ah Sia Kam Khua Thang tungtawn ah Tedim pau, Tedim lai in ah i sim thei a, tua pen Tedim mite ading hi lel hi. Tedim mite zuih ding hi lel hi. Zomite up ding le zuih ding a Topa in hong piak hi. Tua Lai Siangtho sungah om hi a, voksa na ne ken cih pen tua Lai Siangtho sawm hi. Tua manin ah Lai Siangtho hong genna pen Topa i itna, Topa i ngaihna, Topa i zahtakna tawh Topa bia i hih manin ah zuih ding hi lel lo maw, nu le pa sanggamte? Up ding hi lel lo maw? Paulap tuamtuam na zon a leh Adam le Evi ten paulap tuamtuam a zon uh hangin Jesu luangin sawng veve a, Pasian in mawh hi uh teh mah ci veve lel hi. Zogam a om Zomi nu le pa u le naute, tuni-in ah hun tawmvei i ngah sungin ah tua i gensa teng khempeuh ngaihsun kik ni in, Lai Siangtho tawh taih kik in ah Lai Siangtho tawh enkhawm ni. Hi i sak kei a leh hi i sak lohnate kikum lai ni. Lai Siangtho hong gen leh Lai Siangtho paidan ah hong gen ka hi a, na cih kankan hangin ah Sia Sang aw, Lai Siangtho in tua ci hi, tua ci hi i cih a leh zong holim khawm lai ding hi hang, kikum phapha ding hi hang. Topa kiangah thu ngen in ah Lai Siangtho up ding le zuih ding, upna, sannopna taktak tawh Lai Siangtho na na sim lecin nekna dawnna le gupna kisai lo cih ngam ding hi lo hi. Thanemna hanga phikha pak, mawhkha pak, khialkha pak, tua banga mawhna khialhnate adingin ah Jesu sisan le i Topa hong hehpihna pen ciangtan om lo-in ah thukin a lianin ah kicing hi. Ahi zongin nu le pa sanggamte, awlmawh lohna, phatmawhsak lohna, mawhna tuah lo, nekna dawnna le gupna kisai kei ci-a Lai Siangtho ne ken ci napi nang na duh manin ah ne ziahziah lel, phamawhsa lo, mawhna zong tuat lo, thanemna hi lo a, zuihzawh loh man zong hi lo a, khialkha pak hi lo ahih manin Topan hong maisak khol lo ding ahih manin, a zu a va in zong a gawlsihpih buang cih khangluite paunak i ngaihsut kawmin nekna dawnna le gupna kisai diam cih thu a telsiam dingin Kha Siangtho in hong makaih henla, Zogam le Zomite Topan thupha hong pia kim ciat ta hen.